Having won the day but not the battle, Allied troops find themselves lacking heavy equipment and lagging seriously behind schedule in Normandy. The original plan had called for the capture of Caen and Bayeux on the first day of the invasion, with all the beaches linked except Utah, and a front line 6 to 10 miles from the beaches. Building clear, sir. Nice work, guys. Let's move out. Watch your backs and avoid crossroads if you can. They're usually crawling with Krauts. Okay, Freunde, servus. Zurück sin mer bei D-Day und wir befinden uns jetzt im zweiten Kapitel. Die erste Mission. Ja, pass auf, was sagt er? Ich muss die Stadt säubern. Ja gut. Das werden mer schon hinkriegen. Und dafür muss ich da um. Ja, pass auf. Weg das zu den Flaggen. Ja, das ist die Stadt. Was haben wir da rum? Ah, ich seh schon. MG-Nister. Das gefällt mir nicht. Und da herum. Schützengräben. Oh, was haben wir da? Könnte es sein, dass da eine Artillerie gibt? Scheiße. Ja, pass auf, jetzt muss ich erst mal wieder sortieren. Wie schaut aus mit einem Sniper? Ein Scout. Kein Sniper dabei? Scheiße, gibt es. Da drin? Auch nicht. Scout. Da genauso. Scheißdreck. Das heißt, diesmal muss ich ohne Sniper auskommen. Das ist nicht gut. Ja, pass auf, der Scout auf die 1. Der Sanitäter auf die 2. Bazooka Fighter. Zweimal, ist aber nicht viel. Dann mal auf die 3. Ja, dann könnte man eigentlich noch einen Sturmtrupp zusammenstellen, oder? Rifleman at your service, sir. Wobei, Scout, geh auf Seiten. Mein Sturmtrupp. Was haben wir da noch? Machine Gunner. Geht's mir immer da. Nimm den dritten. Ja gut, und die setzen wir auf die 4. Pass auf. Machine gunner reporting, sir. Und dann werde ich gleich mal speichern. Ja, pass auf, Scout. Ja, ich schätze mal, da sitzen sie gleich, oder? On the double. Warte mal, was haben wir da hinten? Schnell mal kontrollieren, was da los ist. Warte, eine Mauer, gell? Da sie mich nicht sehen. On the double. Kann ich hinten um mich? Nicht, gell? Scheiße, da sitzen sie. On the double. Ja, Kumpel, wie tu ich denn Häuser säubern, ha? Mit der Bazooka? Geh mal her da. Dodge this if you can, Jerry. Die haben mir keinen Panzer spendiert. Scheiße. Ein bisschen geizig, oder? Ja, schauen wir mal, ob wir das hinkriegen. Theoretisch kann er mich nicht treffen, oder? Weil die Mauer da ist. Ja, das war die Zweiraumwohnung. Moving to destination. Let's get things going. On the double. Koaner dahoam? Ja, da ist mein kleiner roter Wagen. On the double. Aha. Seht er, da sitzen se. Ein Sniper, oh, Scheiße. Panzerschreck. Da wird wahrscheinlich aa noch sitzen. Oh, da stehen se. Ja, das ist die Frage, wie kann ich die überraschen? Vielleicht mach ich mal, wart einmal, an zwoaten Trupp. Und die schick ich. Ja, wo schick ich die hin? Da rein. Understood, sir. Ich weiß nicht, kann ich die Herrschaft anlocken, hä? Pass auf, gehn wir mal auf d'Seiten. Pass auf, lass die da reinmarschieren. Und die werd ich mal alle auf d'Seiten schicken. Pass auf, du bleibst da. Oder wer ist denn schneller? Geh mir her da. Mein Lockvogel. Ja, er mit dem Jeep, fahr mal auf d'Seiten. Mann. Wen spiel ich eigentlich? Die Briten oder die Amerikaner? Ich mein, Garant. Das ist auf jeden Fall ein Ami. Reporting. Also wurscht. Pass auf, Sie sind in Stellung, gell? Ich hab mein Moped. Ja, wie schaut denn aus? Kommt noch einer? Oh, da hinten kommen se. Vorsicht, die kommen. Oder nicht? Es hat ihn scheinbar noch nicht provoziert. Ein bissel mehr. Jetzt aber. Wo davon? Da kommt ein stolzer Lanzer. Aber der kommt nicht weit. Da bleibt er stehen. On my way. On my way. Geh nur her da. Hey, blöde Sau. Macht er nix. Oh, da kommen se. Your units are under attack. Let's get things going. Warum beherrscht euch? Ich doch nicht. Ich doch nicht. Ja gut, keine Chance, gell? Jetzt brauch ich allerdings erstmal einen Sanitäter. Der hat komischerweise noch nicht abgekriegt. Scout, geh mal her da. Stell dich da hinten. Ja, aber das waren die ersten, gell? Hat der beschädigt? Nicht, oder? Ein bissel, ja gut. Der braucht grad ein kleines Pflaster. So, da ist der Sniper. Ja, mag der nicht, oder was? Die sind fort. Yep. Probieren wir's nochmal mit dem Lockvogel. Aha. Ja, is Volldeppen. On my way. Your units are under attack. Scheiße. Mein Scout erschossen. Warte mal. Ich kann mir doch keine Verluste erlauben. Ich mein, ich hab ja nix. Any orders? Ja, sie rirren sich aber kemmer, Nick. Hört das? Da bewegt sich was. Ja, kemmen schon. Ja. Buam. Right, sir. Your units are under attack. Ja, schaut gut aus. Alle tot. Wer kommt da daher? Ja, der Herr Sniper. I'm all ears, sir. Der ist verletzt. As you wish, sir. Yeah. Der Sniper. Mehr passen. Right, sir. Pass auf, jetzt haben wir da noch einen Panzerschreck. Da ist jeder. Da sitzt wahrscheinlich nur ein zweiter und jeder. Der Hamperer. Ready, sir. Könnt ich eigentlich? Nein, kann ich nicht. Ja, dann nemm ich halt meinen Sturmtrupp. I'm all ears, sir. Gunner running. Right, sir. On my way, then. I'm all ears, sir. Ja, ich schätze mal, die Mission wird dauern. Also, wir haben einen Pionier, nicht, oder? Dann hätt ich mich da durchgesprengt. Ja, wie schaut denn aus, Panzerschreck? Möcht umgehen, hä? Gunner running. Right, sir. I'm all ears, sir. Aha. Ja, da sitzt auch noch einer. Die Reichweite ist relativ groß, gell, von dem MG. Gunner running. Gunner running. Scheiße, wie mach ich das? Was ist denn, wenn ich da reinspring, hä? Wart einmal. Jetzt, wenn ich die da raus tu. Moment, die Fünfer. Und die springen jetzt da rein. It's my duty, sir. Du, gell? Schau bloß nicht um. Und dann schieß ich die. I'm all ears, sir. Buam, wart einmal. Er kommt angekrochen. Firing at the enemy. Ja, treffen wir den. Your units are under attack. Ja gut, einer hat er erschossen. Die Wildsau. Moving out. Right, sir. Pass auf. Der Scout, den schick ich mal. Ja, kann ich da oben schicken, hä? On my way, then. Probier's einmal. Mal kurz einmal spionieren, was da unten los ist. Ja, da ist gar nichts los. Ja. Rifleman at your service, sir. Ja, pass auf. Changing position. Mein zweiter Sturmtrupp, den schick ich da rein. It's my duty, sir. Da könnt ich treffen, oder? Hoff ich mal. Ja, und die da? Mach die nicht. Da hab ich keine, gell? Gott sei Dank. Scheiße, wie krieg ich die außer? Der Typ da hinten. Yeah. Jetzt bin ich da. Pass auf, fahr mol da obi. Vielleicht sieht er mich. Oder er knallt mich ab. Ja, der hat mich net gesehen. Ein blinder Nazi, gell? Soll's aa geben. Jetzt, wenn ich da herfahr. Your units are under attack. Die blöde Sau. Scheiße. Mein schönes Moped. Alter, wie schaut da drin aus? Oh. Scout reporting. Ja, da sitzen sie ja drin. Scheiße. Wo mach ich denn da? Die Herrschaften, die setzen mer auf die Sechs. Ja, seht schon, da muss ich mit Taktik spielen. Da mein ich, komm ich da net vorwärts. Zwei Stück. Du, gell, schieß net. Machine Gunner und Rifleman. Mehr net. Rifleman at your service, sir. Und die könnt ja praktisch. Changing position. Da oben schick, oder? Ja, treibt der da hinten, ha? Da mein ich, kommt Ding um mich. Ja, Kumpel, außen rundum. Pass auf, jetzt geh ich da rein. Understood, sir. Ready for recon, sir. Ja, pass auf, Scout. Geh in Deckung. Consider it done, sir. Jetzt mir das grad anschauen, gell? Ja, schauen wir mal. Reporting. Ja, er da hinten. Ja, aber damit soweit. Der feine Herr. It's my duty, sir. Pass auf, nochmal speichern. Und ab durch die Hecke. Hallo, Burm. On my way. Let's go. Oh, treibt dann. Ja, kommt er oder kommt er net? Einer kommt. Ja, und jetzt? Mag ich nimmer. Wobei, wart einmal. Rifleman at your service, sir. Is ja grad einer. Knall ihn ab. Your units are under attack. Geht schon. Ready, sir. Bei einem Mann geht das schon, gell? Destination clear. Your orders, Commander. Der Herr Machine Gunner, da is er. Your units are under attack. Was? Der hat den angeschafft. Gibt es, ha? Orders, Commander. Was, ein Pappenheimer? Da, du gib mir her.